саҥа 1999 сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэхтээһин тэриллибитэ 125 сылын туолар. Ол чэрчитинэн биһиги сорох биэриибитин бу событиеҕа аныахпыт. Ол курдук, Майа сэлиэнньэтигэр гимназическай үөрэхтээһин ситимин туһунан биэриибит бастакы түһүмэҕэр Майа сэлиэнньэтин маҥнайгы сүһүөх начальнай оскуолатын туһунан кэпсиэхпит. Бу оскуола уратыта диэн начальнай кылаас оҕолорун туспа тутан үөрэтии. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы оскуола 1910 сыллаахха сэтинньи үс күнүгэр аһыллыбыта. Бастакы учууталларынан аҕабыт Федор Сивцев кэргэнинээн буолбуттара. Кэлин бу оскуола сэттэ кылаастаах буолбута. Оттон бүгүн биһиги эһиэхэ кэпсиэхтээх оскуолабыт Майа сэлиэнньэтигэр биир саамай кырдьаҕастара. Манна барыта 575 оҕо үөрэнэр. 1997 сыллаахха республикаҕа сыл бастыҥ оскуолата аатырбыта. Оскуола коллектива улууска методическай холбоһуктар үлэлэрин көрүүгэ араас олимпиадаларга куруук үрдүк ситиһиини көрдөрөр. Бу оскуола оҕо бары өттүнэн сайдарын туһугар иитэр-үөрэтэр үлэни саҥардан сайыннарыы хайысхатынан үлэлиир. Манна традиционнай куолаан сайыннаран үөрэтии методикаларын туһанан үлэлииллэр. Бу ый 12 күнүгэр оскуола биэс сыл иһигэр айар үлэтин, ситиһиилэрин уонна инники сайдыытын туһунан улуустааҕы үөрэх управлениетыгар айар педагогическай үлэтин көрүү буолла. Оттон биһиги оскуола методическай үлэтин салайааччытыттан Павлова Светлана Давыдовнаттан биэс сыл иһигэр туох уларыйбытын, ситиһиилэрин кэпсииригэр көрдөстүм. Бастакы ыһылбытын уонна бу билиҥҥи ыһылбытын тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, үөрэхпит билиитэ сылтан сыл аайы улаатан иһэр эбит. Холобура, онно биһиги маннык диаграммалары оҥорбуппут. Сылтан сыл аайы, ону быйылгы, холобура, 93 сылга үөрэхпит билиитэ 94 сылы эбит буоллаҕына, быйыл үөрэхпит билиитэ 98 сыалай. Оттон хаачыстыбабыт 38% эбит буоллаҕына, билигин 560 оҕоттон аҥардара. Ол аата биэһин биир сыалы 3% уже хаачыстыбабыт үрдээн тахсыбыта көстөр. Онтон холобура методическай үлэҕэ учууталлар бэйэлэрин маастарыстыбаларын сайыннаралларыгар араас республиканскай таһымнаах курстарга сылдьаллар. Холобура биһиэхэ төрдүн түөрт учуутал үлэлиириттэн 35 учуутала республиканскай таһымнаах курска ити сайыннарыылаах үөрэтиигэ саҥа технологиялары га бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин үрдэтиннилэр. Оскуолаҕа психолог, логопед көмөтө баар. Логопед Мария Владимировна Дмитриеваҕа улуус оҕолоро бары кэлэн көрдөрөллөр, консультация ылаллар уонна дьарыктаналлар. Бу кыракый кылааска бары биллэн турар кыайан баппаттар, онон улууска соҕотох логопед көмөтүнэн бары туһанар кыахтара суох. Манна омук тылын, английскай тылы үөрэтиигэ эмиэ балачча баай уопуту мунньан үлэлииллэр. Бу начальнай класстарга английскай тылын үөрэтэр туох көдьүүстээх? Урукку традиционный методикаҕа тэннээтэххэ, конечно, быдан көдьүүстээх. Биһи уже начальнайтан уже ааҕар оҕолору бэйэтин барбыт темаларыгар кэпсэтэр, аҕыйахтыы да этиини буоллар, аҕыйахтыы да реплика буоллар хаҥарар оҕолору таһаарабыт. Быдан көдьүүстээх. Хастыы уруок буоларын неделя? Неделя иккилии чааһынан үөрэтэбит, үһүс класстан аҕалаан. Ону холобура ханнык методиканы, ханнык опыту туһанаҕыт? Ото биһи Нигневицкая программатыгар олоҕуран программа оҥостубуппут. Оннутун оҕо психологиятын учуоттаан элбэх игровой дьарыктары, оонньуулары ыыта сатыыбыт, потому что оҕо олоҕо оонньууга буоллаҕа дии. Уонна оҕолор бэйэлэрэ наһаа интэриэһиргииллэр. Уруоктарга биһигини омук дойдутун олоҕун, обычайдарын, культуратын кытта билиһиннэрэбит, интэриэһи үөскэтэ сатыыбыт. Холобура, бу эһи уопукытыгар олоҕуран эбэтэр эһи уопуккутун хайда тасаһан? Биһи сыл аайы курстарга кыттабыт. Онно атын учууталларга туохпутун атастаабыт. 95 сыллаах улуус учууталларыгар улахан семинар ыыппыппыт. Онно бу курстарга биһиги холобура саҥа технологиялары үөрэтэбит уонна тылга практикумнанабыт. Холобура биһиэхэ Америка Огайо штатыттан тойон Эмрик кэлэн практикум ыыппыта. Уонна Аляскаттан эмиэ профессор Тойон Корвала эмиэ практикум ыытар. Биһи була манна наһаа үчүгэй методистаахпыт ИПКРО-ҕа Семенова Вера Дмитриевна диэн. Кини биһиэхэ наһаа элбэх көмөнү оҥорор. Биһиэхэ ол саҥа технологиялары биһи тыа учууталлара билэр адьахай көмөлөөх кини семинардара. Омук тылын үөрэтэр түмүктээх уонна көдьүүстээх буоларыгар, биллэн турар, саамай улахан оруолу лингафоннай кабинет ылар. Хомойуох иһин, ол бу оскуолаҕа суох. Оттон бу оҕолор сөбүлээн дьарыктанар компьютердара эмиэ эргэлэр. Онон саҥардыллара хайаан да наада. Онно, биллэн турар, үп-харчы көстүү. Үс сыл устата оскуола Майа сэлиэнньэтигэр гимназическай үөрэхтээһин ситимэ эксперимеҥҥэ үлэлиир. Хас биирдии оҕо бары өттүнэн сайдан, тугу билэн-көрөн, хайдах бэлэмнээх орто сүһүөх оскуолаҕа кэлэрэ учууталлар харахтарын далыттан тахсыбат. Наукаҕа интэриэһи үөскэтэр сыаллаах уруоктарга оҕолор ахсаан таабырыннары, ребустары, хоһоон сатааччылары, толкуйга сатааччылары, болҕомтону өйгө тутар дьоҕуру сайыннарар араас эрчиллиилэри умсугуйан суоттууллар. Эксперимеҥҥэ үлэ түмүктэринэн буолаллар. Биһиги үөрэнээччилэрбит үөрэҕи билиилэрин хаачыстыбата, математика контрольнай үлэлэри толоруу, ону таһынан улуустааҕы гимназияҕа, гуманитарнай оскуолаҕа туттарсан киириилэрэ уонна олимпиадаҕа кыттыылара буолар. Ол курдук биһиги кылаастарбытыгар шефтэһэр прогимназия детсадпытыттан бииһэн биир оҕо киирэн 68, 70, 80 бырыһыан хаачыстыбаҕа үөрэнэ сылдьаллар. Улуустааҕы гимназияҕа 37 оҕо туттарсан киирдэ, гуманитарнай оскуолаҕа 28 оҕо үөрэнэ сылдьар. Үөрэҕи билии хаачыстыбата сыл аайы үрдээн иһэр, 63-тэн 68 бырыһыаҥҥа тиийдэ, контрольнай үлэни толоруу 80-тан 91 бырыһыаҥҥа тиийдэ, өйдөрүгэр тутар дьоҕурдара үс сылай иккиттэн түөрт сылай биэс баалга тэҥнэстэ, логикаларын баала икки сылай биэстэн үс сылай сэттэ баалга тэҥнэстэ. Ону таһынан интеллектуальнай сайдыыларын көрдөрүүлэрэ 31 баалтан 60 баалга тиийэ буолла. Бу эксперимеҥҥэ үлэбит оҕо толкуйдуур уонна айар дьоҕурун сайыннарар хайысхалаах. Начальнай кылааска базовай программаны чиҥник билэн, орто звеноҕа тахсан хаачыстыбалаахтык уонна айымньылаахтык үөрэнэллэрин ситиһэр. Оскуолаҕа биһиги айар бөлөхпүт үлэлиир кэмигэр пионерскай сбор буола турар этэ. Син биир хаалтыс, ол гынан баран күөх, горн, барабан, рапорт, совет председателэ барыта урукку пионерскай тэрилтэ курдук. Уопсайынан оскуола оҕону бары өттүнэн сайыннаран иитэр, үөрэтэр сыаллаах буолан, иитэр үлэ олус киэҥ даалааһыннаахтык ыытыллар. Бу үҥкүүлүү сылдьар кыргыттар Кыталык үҥкүү ансаамбылын филиалыгар дьарыктаналлар. Оттон бу ыллыыр Майя Дьячковская норуот таптаан истэр ырыаһыта Марина Попова чугас аймаҕа, араас конкурстар, фестиваллар лауреаттара. Үлэ уруогар оҕолор арахсан үлэлииллэр. Уолаттар бэйэлэрэ туспа мастерскойдаахтар. Бу көрөр оҥоһуктаргыт уонна уруһуйдаргыт оҕолор айымньылара. Людмила Гаврильевна Фомина үрдүк категориялаах учуутал, Саха-Азия фонда стипендиата. Людмила Гаврильевнаны көрдөххүнэ бастакы учууталгын номоҕон мөссүөнүн саныы түһэҕин. Киинэҕэ уонна кинигэҕэ суруллар, көрдөрүллэр учууталлары санатар. Кини бу оскуолаҕа 1972 сылтан үлэлиир. Билигин араас методиканы үөрэтэҕит бааллар. Онтон эн санааҕар хайата ордугуй? Эн бэйэн хайатын ордороҕун уонна хайдах үлэлиигин? курдук оскуола үлэлиир сылларбарына традиционнай методиканан үлэлээбитим. Онтон билин саастаах киһи хайдара тахсара ыарахан курдук. Ол гынан баран отон олох хаамыытын сиэринэн биһиги эмиэ саҥа методиканы хайаан да үөрэтиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ, оҕолор эдэр көлүөнэ уже олоххо сыһыана, үөрэххэ сыһыана уларыйан иһэр. Ол иһин саҥа методикалары үөрэтэбит. Холобура, КСО мин уруокпар туттуллар, куолаан оҕолору үөрэтии. Ону таһынан оттон мин бэйэм сөбүлээммин туттабын Занкоп методикатын. Кини традиционнай методикаҕа чугас уонна сайыннарыылаах үөрэтии методикатыгар чугас. Онон мин оҕолорбун онон үөрэтэргэ кыһалла сатыыбын. Миэхэ кыра-кыратык этап быһыытынан холобура араас методиканы киллэрэбин. Оҕолор чэпчэкитик, интэриэһинэйдик үөрэнэллэрин туһугар диэн туттаһабын. Онто холобура ити оҕолоргунан көрдөххүнэ ити методиканы туһанаҥҥын эн туох ситиһиилээххиний? Отун маннык ситиһиилээхпин диэн этэр учууталга хайда эрэ ыарахан курдук. Ол гынан баран оттон иһин киһи бэйэтин үлэтин сыаналанар. Ону мин үөрэппит оҕолорбуттан бу Майа гимназиятыгар холобура киириилэрэ иһин үчүгэй. Холобура уон уонча оҕо гимназияҕа туттарсан киирэр уонна биһиэхэ Майаҕа ити гуманитарнай школа аһыллыбыта. Ол онно эмиэ мин кылааспыттан иһин биэс-алта оҕо киирэн үөрэнэ сылдьаллар. Учууталлартыын сыта бары бу биһиги биир сыаллаах, соруктаах кыра оҕолору үөрэтиэххэ диэн хайысханан үлэлээммит. Манна методическай үлэ дьиҥинэн үчүгэйдик баран, учууталлар методическай өттүнэн таһымнара үрдээн, үөрэтиигэ, урокка оҕолор билиилэрэ холобура ыһылларта тустан иһэр диэн биһиги сыаналыыбыт. Онон маннык туспа маныгы сүһүөхтээх оскуола үлэлиирэ мин санаабар сүрдээх үчүгэй. Ханнык баҕарар үлэҕэ профессионал, бэриниилээх, атыннык эттэххэ, фанат дьон баар буолаллар. Бу дьоннор хаһан баҕарар туох эрэ саҥаны, сонуну була сатыыллар. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит биир сэргэх рубрикатын кинилэргэ аныыбыт. Илья Романович Назаров үлэтигэр уратытык, олус айымньылаахтык сыһыаннар. Физкультура кабинетын иһинэн саҥа хаһыат бастакы нүөмэрин аан бастакытынан биһиги көрдүбүт. Бу хаһыаты эһиги туох сыаллаах таһаарбыккытый? Туох ис хоһоонноох хаһыатый бу? Биһиги билигин опытнай экспериментальнай үлэ диэн оҕо бэйэтин өйүн-санаатын бэйэтин чэбдигирдиэхтээх диэн үлэҕэ үлэлэһэбит. Ол быһыытынан дьэ бу хаһыаппыт дьиҥинэн ис хоһоон оннук буолуохтаах. Манна урулла сылдьар, бастатан туран оҕо начальнай кылааска ааҕарга үөрэниэхтээх. Оҥолору прессаҕа ысты. Бу эрчим диэн дьиҥинэн биһиги кэскил хаһыаттан ууру дии санаабатыннар. Бу эрчим филиалын курдук холобура. Кэскил хаһыакка баар эрчим филиалын курдук оҕолор өйдүөхтээхтэр. Ол иһин биһиги эрчим диэн онтон ылбыппыт. Уонна мантыгабыт осена бу оҕо саас сыла, оҕо спордун сыла диэн ол өйдөбүлтэн дьэ оҕолору бу эт-хаан өттүн хайдыыга угуйууга анаммыт хаһыат. Манна биһиги аҥардас оскуола эрэ сонуннара буотах, манна биһиги улууска, республикаҕа тахсыбыт холобура сонуннары барытын бэлиэтиибит. Холобура бу 99 сыл оҕо саас уонна оҕо спордун сыла диэн. Манна бу Президент Михаил Ефимович Николаев 99 сылы оҕо саас уонна оҕо спордун сылынан биллэрдэ диэн. Онон быйыл оҕолор оҕолор олохторо-дьаһахтара тупсарыгар уонна спордунан дьарыктаналларыгар сөптөөх условия тэриллиитигэр улахан болҕомто ууруллуо. Республика оскуолаларыгар бастакы бэлэхтэр кэлбиттэрэ баскетбольнай щит, теннис остуола, мячиктар уонна да атын спортивный инвентарь диэтилэр. Ити биһиги оскуола буолбатах, республикатынан барытыгар бука тиийбит буолуохтаах. Ону биһиги дьэ бу президеммит уонна үөрэх министерствота биһиэхэ бу оҕо саас сылына уонна оҕо спордун сылынан бэлэхтэрин курдук саныыбыт. Мантан салгыы күндү көрөөччүлэри биһи эһиэхэ Илья Романович уруогуттан быһа тардан көрдөрөбүт. Бу оскуолаҕа физическэй культура учууталлара оҕолор дьарыктанар условиялара үрдүк таһымнаах буоларыгар дьулуһан, хантан да көмө эрэйбэккэ бэйэлэрин кыахтарынан тэрээһин боппуруостары быһаараллар. Ол көрөргүт курдук көдьүүстээх. Бу халгыы эһиги тугу тута сылдьаҕытый? Так биһиги бу залбытыгар халгыы быйыл тренажернай зал оҥоро сылдьабыт. Физрукта бэйэбит күүспүтүнэн уонна манна оскуола труд учуутала биһиэхэ программанан үлэлэһэ сылдьар. Ити зал быйыл үлэҕэ бүтэн киириэхтээх бу оҕо спордун уонна оҕо сылыгар анаан тутуллубут тренажернай зал буолуоҕа. Холобур, оборудованиета хантан хайдах буолар? Оборудованиета хорҕото кэлэн турар, аҕыйах тренажердаахпыт уонна өссө эбии булларбыт диэн үлэлэһэ сылдьабыт. Куоратынан эргитиһэммит. Уонна ол барыта холобур үлэҕэ киирдэҕинэ манна төрөппүттэр, учууталлар уонна оҕолор кэлэннэр дьарыктаныахтара. Онон тыа да сиригэр оҕолорго үөрэнэллэригэр, сайдалларыгар сөптөөх условиены тэрийиэххэ сөп. Ол, биллэн турар, салайааччыттан уонна учууталтан тутулуктаах. Оттон кырачаан Афоня Павлов сочинениетыгар суруйбут баҕа санаатын толоро сатыыр биһиги бары ытык иэспит. Майаҕа саамай үрдүк, саамай кыраһыабай дьиэ биһиги оскуолабыт буолуоҕа. Манна кылаас аайы уруокка оҕолор компьютерга үлэлиэхтэрэ, телевизоры туттуохтара. Оскуола улахан бассейннаах, киэҥ-куоҥ спортивнай саалалаах, оҕолор дьарыктаналларыгар туох наадалаах барыта баар буолуон баҕарабыт. Биһиги өбүгэлэрбит үлэлэрин, олохторун билэрбитигэр оскуола баай музейа көмөлөһүө, элбэх кинигэлэрдээх библиотека, сырдык киэҥ ааҕар саала, үөрэнээччилэр уруоктары уруоктарын үөрэтэллэригэр көмөлөһүө, минньигэс астаах остолобуой оҕолор тото-хана үөрэ-көтө аһаан тахсыахтара, өссө оҕолору көрөр-истэр, эмтиир эйэҕэс эмчит баар буолуо. Онтон мин оскуолам куруук сырдыкка, кэрэҕэ, билиигэ ыҥыра турдун. Дьэ, ити курдук кыра саастаах оскуола оҕотун туспа тутан үөрэтэр, иитэр кэскиллээх суол, биллэн турар, условия баар буоллаҕына. Кини психиката, доруобуйата уонна өйө-санаата бөҕөргөөн, орто сүһүөх кылаастарга үөрэххэ киирэргэ бэлэм буолар. Бүгүн биһиги Хайдах олороҕун тыа оскуолата диэн биэриибитигэр Майа бастакы сүһүөх начальнай оскуолатын туһунан кэпсээтибит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги тыа оскуолатын инники сайдыытын туһунан туох эмэ этиилээх эбэтэр боппуруостаах буоллаххытына, биһиги редакциябытыгар суруйуҥ. Аадырыспыт Дьокуускай куорат, Аржантица төрдүн аҕыс нүөмэрэ, үөрэх редакцията. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.